අපේ පන්සල අපේ කමරක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා. Good evening. This is GIJJHA Buddhist Vihara in Los Angeles. We have been chanting Jataka parable since July 8. We will continue it until finish the rainy season. Today, our sponsors are Mrs. Indrani Ratnayaka, Mr. Ranjit Bandara Udagedara, Mrs. Ayomi Ratnayaka Udagedara, also our Detunu Udagedara. Why they want to do that? Our favorite young man, Tisun birthday, to celebrate Tisun birthday, they want to do this thing. Of course, they have been helping our temple. In fact, our Ranjit Bandari is our one of board of directors in the temple. So today I'm going to do reading the Jataka parable. Is called GIJJHA Jataka. Traditionally, we have been now requested our Dayaka devotees to explain before we read the Jataka parable, little Sinhalese language, what is the significance of Jataka or essence of Jataka. Therefore, I'm going to do in Sinhalese first. After reading, our reader today also, Tisun Bandara Udagedara, he is going to read the English translation. Pinwatuni, other Jataka Katawa Pita Itama Vadagatya. Emukata Ape Amamani Putupianan Wahanse Hama Vitama Demaupianta Karukirima Sarakima Satkara Kirima Balakya Ganima Ita Utum Kota Penu Tea Budupianan Wahanse Buddhatweta Patvela Palamima E Dharmadutakyang විවිධ දේශාවලට පිටක් කළ ධම්මචක්කපවත්තන දේශනෙන් ඊට පස්සේ අනිත් සැටනම පිටක් කරලා කෙලින්ම පැමිණියේ තමාගේ පියාණන් වහන්සේ වූ සුද්ධෝදන රජතුමා බැහැ දකින්නට. ඒ වගේම බුදු පියාණන් වහන්සේ තවුසා දිව්‍ය ලෝකෙට ගිහිල්ලා මෑණියන් වහන්සේට ධර්ම දේශනා කළා. ඒ වගේ ආදර්ශයෙන් දෙමෝපියෝ බලා කියාගත් දැකගත් අපේ බුදු පියාණන් වහන්සේ හැම විටම උනන්දු කළේ අපව දෙමෝපියෝ බලා කියා ගන්න කියලා. මංගල සූත්‍රයේදී කියනවා මාතා පිතු පට්ඨානං පුත්තදාරස්ස සංඝහෝ මව්පියෝ දෙදෙනාට උපස්ථාන කරන්න බලා කියා ගන්න කියලා. ඒක කතාවකදී බුදු පියාණන් වහන්සේ පෙන්눔 කරනවා අම්මා එක කරයක තාත්තා එක කරයක තියාගෙන මුළු ජීවිත කාලේ ඇවිද්දත් දෙමව්පියෝ අපට කරලා තියෙන දේවල් වලට අපට ණය ගෙවා ගන්න බැහැ කියලා. විවිධ ජාතකවලින් සාම ජාතකයේදී ඒ වගේම GIJJHA ජාතකයේදී විවිධ ජාතක වලදී බුදුහාමුදුරුවෝ පෙන්නලා තියෙනවා කොයිතරම් ශ්‍රේෂ්ඨද දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කිරීම. තිරිසන් සතුන් පවා තමන්ගේ දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කරපු බව සමහර ජාතක අද කියන
GIJJHA ජාතකිනුත් එය පෙන්වුම් කරනවා. ඒ වගේම සංයුත්ත නිකායේ ඊටම වැදගත් සූත්‍රයක් මාතෝපෝසත සූත්‍රයේදී පෙන්වුම් කරනවා දෙමෝපියන්ට උපස්ථාන කිරීමේ වැදගත්කම. බුදුහාමුදුරුවෝ පෙන්නනවා මාතා විය බුද්ධෝ බුද්ධෝ විය මාතා පිතා විය බුද්ධෝ පිතා විය බුද්ධෝ විය පිතා පිතා විය බුද්ධෝ. ඒ කියන්නේ අම්මා වගේ බුදුහාමුදුරුවෝ බුදුහාමුදුරුවෝ වගේ අම්මා, තාත්තා වගේ බුදුහාමුදුරුවෝ බුදුහාමුදුරුවෝ වගේ තාත්තා. ඒ විදිහේ ශ්‍රේෂ්ඨ තනක් දෙමෝපියන්ට අපේ බුදු පියාණන් වහන්සේ දුන්නේ. මේ කතාව ඉතාම වැදගත් වන්නේ සමහර අපේ ගිහි ජනතාවක වුණත් අද ඉන්න ලෝකේ ඉන්න අයගේ වුණත් හැඟීමක් තියෙනවා අපේ මහණ වුණන් පස්සේදී සියල්ලන්ගේ මයින් වෙලා අපි ඉන්නේ. ඒ නිසා ගිහි ගෙදර නැත්නම් දෙමව්පියෝ ගැන බලන්න කියන්න වමනා කරන්නේ නැහැ කියලා සමහර අයගේ හැඟීමක් තියෙනවා. එතෙන්දි කියන්නේ ගිහි ගෙදරට ඇලීමක් වෙන්න එපා කියනවා. මිස දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කරන්න එපා කියලා බුදුහාමුදුරුවෝ කියලා නැහැ. මේ කතාව ඉතාම වැදගත් වෙන්නේ බුදු පියාණන් වහන්සේගේ කාලේ ඉතාම ධනවත් පවුලක සිතානු කෙනෙකුගේ පුතෙක් බුදු පියාණන් වහන්සේගෙන් ධර්මය අහලා පැවිදි වෙන්නට වමනා කළා. එකම පුතයි ගෙදර ඉන්නේ. දෙමව්පියෝ තදේට විරුද්ධත්වයේ පාලා. නමුත් මෙයා කිසිසේත්ම දෙමව්පියන්ගේ විරෝධයට අවුම්කන් නොදී නොකා නොබී දවස් 7ක් ඉඳලා අන්තිමට දෙමව්පියන්ගේ අවසරය ඇතුව පැවිදි වීමට පත් වෙලා මේ භික්ෂුන් වහන්සේ ක්‍රමක්‍රමයෙන් ආරණ්‍යගත වෙලා ආරණ්‍යයේ භාවනා කරමින් හිටියා. අවුරුදු 12ක් භාවනා කළා. එයාට මාර්ගඵල මොනක්වත් ලබා ගන්න බැරි වෙච්ච නිසා එයා බොහොම කල්පනාවෙන් ඉන්න අතරතුර ඒ ජේතවනාරාම විහාරස්ථයේ බුදු පියාණන් වහන්සේ වැඩ ඉන්න ඒ ප්‍රදේශයෙන්ම වෙන වැඩිය භික්ෂුන් වහන්සේ කෙනෙක්ගෙන් මෙයා අහනවා අසවල් සිටුතුමාලාට දැන් කොහොමද සත්පසනීප කියලා. කියන්නේ යාගේ දෙමව්පියෝ තාත්තා බොහොම ප්‍රසිද්ධ සිටුතුමා කෙනෙක්. ඒ කාලේ නිසා කොහොමද ඒගොල්ලෝ කියලා. අනේ ගැන නම් අහන්න එපා. ඇයි? ඒගොල්ලා දැන් බොහෝම අසරණ වෙලා දුක්පත් වෙලා ඒ මිනිස්සුන්ගේ පුතා මහණ වුණා. මහණ වුණන් පස්සේදී වැඩකාරයෝ ඉන්න සේවක කට්ටිය සියලු දෙනාම තියෙන ධනය කඩාගෙන බිඳාගෙන ගියා. එතුමාලා බොහොම අසරණ වෙලා දුක්පත් වෙලා දැන් හිඟන කමින් හිඟා කාලා ජීවත් වෙන්නේ කියලා කිව්වහම මේ හාමුදුරුවෝ අඬන්න පටන් ගත්තා. පස්සේ ඇහුවා අඬන්නේ මොකද කියලා. මගේ අම්මයි තාත්තයි කිව්වා. එහෙනම් ඔයා මේ මහානකම ඉන්න ඕනේ නෑ. වහාම ගිහලා තමන්ගේ දෙමව්පියෝ බලාගන්නේ කියලා අනිත් ආගන්තුක හාමුදුරුවෝ උපදෙස් දුන්නා. එය හිතට අරගෙන දැන් මෙයා කල්පනා කළා දැන් මම ගිහිල්ලා සිවුරු පැත්තකට තියලා ගිහියෙක් වෙලා දෙමව්පියෝ ටික බලා ගන්න ඕන. දෙමව්පියෝ දෙදෙනා බලා ගන්න ඕනේ කියන හැඟීමෙන් ආවා. එළ ජේතවනාරාමයට ආපු මේ හාමුදුරුවෝ දැන් කල්පනා කළා මම බුදු පියාණන් වහන්සේ ජේතවනාරාමේ ළඟ තියෙන්නේ දෙමව්පියෝ කිට්ටුව මේගොල්ලන්ගේ ලොකු මාලිගාවක ඉස්සර තිබිච්ච ගෙලින්ම ගෙදර නොගිහලා ඉස්සෙල්ලා හිතුව දැන් මම යන්නට ඕන ජේතවනාරාමයට ගිහිල්ලා බුදු පියාණන් වහන්සේටත් වැඳලාම මම ආශිර්වාදගෙනම යන්නට ඕන කියලා ගියා ජේතවනාරාමයට. බුදු පියාණන් වහන්සේ මුන්වහන්සේ දැකලා උන්වහන්සේගේ අරමුණ දැකලා ඒකට ගැලපෙන වෙලාවේ මාතෝපෝසත සූත්‍රය සංයුත්ත නිකායේ තියෙන පෙන්වුම් කළා තාම ලස්සනට දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කිරීමේ වැදගත්කම පෙන්වුම් කළා. එහිදී බුදු පියාණන් වහන්සේ පැහැදිලිවම පෙන්වනවා ගිහියෙක් වුණත් පැවිද්දෙක් වුණත් සියලු දෙනාගේම යුතුයකම වෙන්නට ඕන දෙමව්පියෝ බලා ගන්නට කියලා. මේ බණ අහලා උන්වහන්සේ සෝවාන් වුණා විතරක් නෙවෙයි කෙලින්ම අදිෂ්ඨාන කරගත්තා නෑ මම සිවුරු අරින්නේ නෑ. හාමුදුරු කෙනෙක් වශයෙන් ඉඳගෙනම
මගේ දෙමව්පියෝ මම බලා ගන්නවා කියලා උන්වහන්සේ මේ තමන්ගේ දෙමව්පියන්ගේ ගෙදරට ගියා. ගිහිල්ලා බලනකොට දෙමව්පියෝ කොහොම දුකෙන් වේදනාවෙන් කොහොම අසරණ වෙලා ඉන්නේ. මුල් වෙලාවේදී අඳුර ගන්න බැරි වුණා. පසුව උන්වහන්සේ මේ දිග කතාව කෙටියෙන් කියන්නේ අන්තිමට දෙමව්පියෝ මෙයා අඳුරගත්ත පුතා බව. පසුව උන්වහන්සේ පිණ්ඩපාතේ කරලා දිනපතා පිණ්ඩපාතේ කරලා ගෙනල්ලා අම්මට තාත්තට කවනවා. දෙමව්පියන්ගේ ඇඳුම් පැළඳුම් හොදනවා. බලා ගන්නවා. ওই විදිහට බොහොම ආදරයෙන් උන්වහන්සේගේ මුළු කාලය තුලම පිණ්ඩපාතේ කරනවා. දෙමව්පියෝ බලා ගන්නවා. ඒ අපෝපස්ථාන කරමින් හිටියේ. මේ දැනගත් අනිත් භික්ෂුන් වහන්සේලා බුදුහාමුදුරන්ට ගිහිල්ලා නඩුවක් හැටියට කිව්වා මේ භික්ෂුව වැරදි වැඩක් කරන්නේ ගිහි අය ජනතාවගෙන් ලැබෙන දාණය අරගෙන තමන්ගේ අම්මට තාත්තට කන්න දෙනවායි කියලා. බුදුහාමුදුරෝ මේ භික්ෂුන් වහන්සේ ගෙන්නලා ඇහුවා. ඒ වෙලාවේ කිව්වා එමයි ස්වාමීනි මම කරන වගේ දෙමව්පියෝ තාම අසරණයි. ඒගොල්ලන්ට කර කියා ගන්න කෙනෙක් නෑ උදව් කරන්න කෙනෙක් නෑ මම විතරයි කම පුතා හිටියේ මම මහාන වුණා. ඒ නිසා මං ඒ අය බලා ගන්න ඕනේ කියලා. බුදුහාමුදුරෝ සාදු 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 කියලා 3 වාරක් සාදු කියලා අනුමත කරලා කිව්වා වහන්සේ කරන්න බොහොම ශ්‍රේෂ්ඨ දෙයක් කියලා. ඒ වෙලාවේ තමයි මේ ජාතක කතා බුදුහාමුදුරෝ දේශනා කළේ. මේ ජාතක කතාවේදී කියන්නේ ඒ ගිජ්ජකූට පර්වතයේ හිටියා ඒ මේ ගිජුලිහිණියේ ඒ වගේම තමන්ගේම අම්මා තාත්තා බලාගෙන බොහොම හොඳින් ඒ ඉන්න කාලේ ඉතින් බොහොම තද සීතලට සාමාන්‍යයෙන් අද වුණත් ඔය සත්තු පියාසර කරන සත්තු බොහොම ඈත හිටන් යනවා හොයාගෙන සීත නැති ප්‍රදේශවලට ලංකාවේ කුමනට සෙනගයා මේ ගාතුරට පක්ෂීන් යන්නේ බොහොම ඈත රටවල ඉඳලා පියාසර කරලා මේ ඇලස්කා පැත්තේ ඉඳලා යනවා. ඒ නිසා මේ ගොල්ලා පියාසර කරගෙන යනක වෙලාවේදී තද සීතලට වැස්සට අමාරු වෙලා මේගොල්ලා පියාපත් බර වෙලා ඇදගෙන වැටුණා එක්තරා ගෙදරකට. ඒ ගෙදර අයිතිකාරයා බොහොම ධනවත් සිටුවරේ. එතුමා බොහොම කරුණාවෙන් මේගොල්ලන්ට උණුසුම තියලා ඊළඟට හොඳට ඒගොල්ලන්ට මැරිච්ච සත්තුන්ගේ කෑම මිනි ගෙනල්ලා දීලා බොහොම හොඳට ඒ වින්ටර් කාලේ බලා කියාගෙන ඊට පස්සුව යන්න ඇරියා. මේ ගියන් පස්සේදී මේගොල්ලෝ කල්පනා කරා කෙලෙහි ගුණ සලකන්නට ඕන අපිට මෙච්චර උදව් කළපු සිටුතුමාට කියලා. එහෙම හිතලා ඒගොල්ලා ওই නගරේ තැන් වලට ගිහිල්ලා නගරේ හොරකමකුත් නෙවෙයි එළියේ පහළියේ සමහර අය නාන වෙලාවට මේ ඇඳුම් ගලවලා පැත්තකට තියෙන රත්තරන් මාලාරව මේවා උස්සගෙන ගිහිල්ලා මේ සිටානන්ගේ ගෙදර ළඟ උඩින් ගෙනල්ලා දානවා. සිටානොත් දැනගත්තා මේගොල්ල තමයි මේ ගේන්නේ කියලා. නමුත් එයා ඒක පාවිච්චි කරන්නේ නැතුව ඔක්කොම එක ගබඩාවකට දාලා තිබ්බා. ඔය අතරතර මිනිස්සු රජුරවන්ට පැමිණිලි කළා මේ ගිජිලිහිණියෝ අපේ වස්තු හොරකම් කරනවා කියලා. පස්සේ රජුරෝ කිව්වා ගිජිලිහිණිය අල්ලගෙන ඉන්න කියලා. ගිජිලිහිණිය බොහොම අමාරුවෙන් අල්ලගෙන ගිනිච්චේ ඒ ගිනිච්චෙන් අල්ලගත්ත ගිජිලිහිණිය තමයි බෝවිසත්වෝ. එතෙන්දී අහුවා මොකද මේ කරන්නේ කියලා. ඉතින් විස්තරේ ඒ වෙලාවෙදීම අර සිටුතුමා මේක දැනගෙන රාජමාලිගාවට පැමිණියා. රජුරුවන්ගේ බොහොම ළඟ ඉන්න ඇමතිවරේ අමාත්‍යවරේ එතුමාත් එතනට පැමිණලා හිටියා. ඒ ගිජිලිහිණිය පිළිබඳව අමාත්‍යවරයා විස්තරේ පැහැදිලි කරලා රජුරුවන්ට කිව්වා. එතකොට මේ වෙලාවේදී මේ ගිජිලිහිණියගේ කතාව දැනගත්ත රජුරුව එයාට අභේදානය දුන්නා. මේ කතාවෙන් පෙන්නනවා කරුණු දෙකක්. එකක් දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කිරීමේ වැදගත්කම, කෙලෙහි ගුණ සැලකීම. ඒ නිසා දැන් මම කතාව
කියනවා මේ මම මුලින් සඳහන් කරපු විස්තරය සම්පූර්ණයෙන්ම නැත්තේ කියවෙන්නේ නැත්තේ මොකද සාම ජාතකයේ ඒ හැටියට විස්තර වෙන නිසා. නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස තවද සමන්ත භද්‍රවෝ සරුවඥයන් වහන්සේ ජේතවනාරාමයෙහි වැඩ වසන සමයෙහි දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කරන භික්ෂු කෙනෙකුන් වහන්සේ අරභයා මේ ජාතකය දන්වන ලදී. මෙහි වර්තමාන කතාව සාම ජාතකයෙහි විස්තර වශයෙන් දක්වන ලදී. දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කරන භික්ෂුන් දක්වන්නා මහන ගිහින්ට උපස්ථාන කරන්නට සැබෑදැයි විචාරන්නා. සැබෑව දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කෙරෙමි කී විසින් භික්ෂුන් වහන්සේට උපස්ථාන වදාරන සරුවඥයන් වහන්සේ. සාදු සාදු මහණතා කළ දෙය යහපත පෙරත් උත්තමයන් ගිය මග යයි වදාරා. ඒ කෙසේදැයි ආරාධිත වූ සරුවඥයන් වහන්සේ ඉකුත් වදක්වා වදාළසේක. යට ගිය දවස බරණැස් නුවර බ්‍රහ්මදත්ත නම් රජු කෙනෙකුන් රාජ්‍යය කරන සමයෙහි බෝධිසත්වයන් වහන්සේ GIJJHA පර්වතයෙහි ගිජ්ජුලිහිමිව ඉපද වෘද්ධ වූ දෙමාපියන්ට උපස්ථාන කරන සේක. එසමයේ වැසි සුළං කාලය පැමිණියේය. ගිජ්ජුලිහිමියෝ එකසීම පර්වතයෙහි ඉඳගත නොහි. අවුත් බරණැස් නුවර සමීපයෙහි පියාපත් තෙමි බරව වැටී ගියහ. බරණැස් සිටානෝ වැවට නාන්නට ගොස් තෙමි වැටී වැදහොත් ගිජ්ජලිහිමියන් දැක ගිනිගෙන්වාගෙන ගිජ්ජුලිහිමියන් පියාපත් තවා මලමිමුන් දවන තැන මිනිසුන් යවා එතන තිබූ ගෝමත් ගෙන්වා ගිජ්ජුලිහිමියන්
සතප්පාපුහ ඒගි ජොලිනියොත් හිමකාලෙහි සිතානන්ගේ අනුග්‍රහයෙන් සැපසේවාසය කොට වැසිසුලං පසු කල්හි සැපසේ ගිජ්ජකෝට පර්වතයට ගොස් උනුන්නා කැටිව සාකච්ඡා කරනු බරණස් නුවර සිතානන් විසින් අපට බොහෝ සංග්‍රහ කරන ලද එයින් අපිත් නීත ප්‍රත්‍යෝපකාර කරන්නට වුවමනවයි සිතා අපි පරදනාවක් පිළිය ලද මොහෝ නම් සිතානන්ගේ ගෙයි එල්හම්වයි කියා කතාවක් කොට වීතියෙහි ආභරණ රත්තරන් පිළියක් දුටු නම් වහා දැගෙන ගොස් සිතානන්ගේ සදල්ලේ එල්ලෙන්නාහ ඒ සිතානොත් මේ වස්තුව එල්ලන්නේ ගිජුලිහිනියෝ යයි සිතා තමන්ගේ ගෙයි ඒ තැන දමන්නාහ එවිට බෝදින තම තමන්ගේ වස්තුව ගිජුලිහිනියන් කොල්ල කනහෙයින් එපවත් රංජුරුවන්ට කීහ රංජුරුවෝ එසේවී නම් ඉන්ගිජුලිහිනියකු අල්වයි කීහ එවිට යාපතැයි කියා මලආදීවෝ දෙයින් අල්ලන්නට උපාය කළහ එවිට දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කරන්නාවෝ ගිජුලිහිනියා මලෙහි බැඳින එවිට ඒ පොරොසයා ගිජුලිහිනිය අල්වාගෙන රජ්ජුරුවන් කරා ගියේය ඒ වෙලාවට බරණස් සිතානෝ ගිජුලිහිනියන් ගෙන යන්න දැක යම්සේ මුන් මරාපුනම් නපුරකැයි සිතා එක්කම රජගෙට අවුත් වන්හ එවිට රජ්ජුරුවෝ ඇයි තොප සම්පත් කොල්ල කන්නෝ දැයි විචාලහ එවිට සැබවි ස්වාමීනි විසින් කවුරුන් හට දෙන්ට දැයි සම්පත් නරගන්නෝ යයි විචාරන්නා අප බෝපකාර කළ විසින් ප්‍රත්‍යුපකාර කරන නිසා මේ සිතානන් වහන්සේට සම්පත් දෙම්මයි කීහ එබසට සතුටුව තොපි යෝජනක් ඔප්බේ තිබූ
කුණු දකින තොපට මේ මල දැකගත නුනුදැයි විචාර එවිට බෝසත්වයෝ කියන්නාහු රජ්ජුරුවනි ගිජුලිනියන් සියක් යොදුනකින් ඔබ්බේ තිබෝ කුණු දකින්නේ සැබෑව පැමිණෙන්නාවෝ විපත්ති තිබූ මලයෙන් දැනගත නොහන්නේ යයි කීය එවිට රජ්ජුරුවෝ සිතානෙනි ගිජුලිනියෝ තොපට සම්පත් දුන්නෝ සැබෑදැයි විචාලසේක සැබව දේවයන් වහන්ස ලිහිණියන් ඇරවදාල මැනව මම උන්ගේ සම්පත් උන්හටම දුන්නයි වදාරා දෙකල් ගලපා ගිජ්ජ ජාතකය නිමවා වදාළහ ඉසමිහි බරණත් රජ්ජුරුවෝ නම් ආනන්ද ස්තවිරයෝය බරණත් සිටානෝ නම් සාරිපුත්ත ස්තවිරයෝය දෙමව්පියන්ට උපස්ථාන කළා වූ ගිජුලිනියානම් බුදු වූ මමම වේයයි වදාළසේක මේ බණ අවසානයේදී ඒ භික්ෂුන් වහන්සේ දහසක් නයින් ප්‍රතිසම්බෝධියට පැමිණ සෝවාන් මාර්ගයට පැමිණසේක. Right now, Tison Udagethara, while he is celebrating his birthday, going to read us Jataka translation. Please come and do that. Hi, I'm Tison Udagethara, and today I will be telling the story of the vulture, the GIJJHA Jataka, and I'm going to start now. The entirely auspicious, omnipresent one, while he was living in GIJJHA, delivered his Jataka story regarding a certain monk who was supporting his parents. The present story for this is similar to the present story of the Samma Jataka, regarding a monk who was helping his parents. In the city of Savatthi, there lived a wealthy family that was endowed with 80 million gold coins. They had a son who was very much loved by his parents. One day he was looking out a window and saw in the street people going in a certain direction carrying flowers, incense, perfumes, and lights. It seems that they were going to the GIJJHA to listen to a sermon about the Dhamma. On seeing them, he also decided to go to the GIJJHA and hear the Dhamma. Going there, he offered things that he had carried with him, flowers, incense, perfumes, and lights, to the monks and to the Buddha. He sat down on the side of the assembled congregation and listened to the Buddha's words. After hearing what the Buddha said, he decided to become a monk, considering the disadvantages of lay life and the value of monkhood. He got up from where he was sitting and approached the Buddha, requesting to become a monk. The Buddha asked whether or not he had parents. He said, "Yes, I have parents." Then the Buddha said to him that he had to have permission from his parents to become a monk. He went back to his parents' home and requested their permission. His parents said no to him, so he fasted for 7 days, and he was able to get the permission from his parents.
He returned to the Buddha and said that he had gotten the permission to be ordained. The Buddha then summoned some capable monks, and he asked them to ordain the young man. After his ordination, he became well respected and was fortunate to get all the prerequisites required for a monk. In the course of a few years, his teacher became very satisfied with all he had learned, and then he was conferred with a higher ordination. He then spent another 5 years under the guidance of his teachers, as required. After that, he wanted to practice meditation in the forest so as to gain insight. He went to a remote village, and then in the forest nearby, he spent 12 years living like this, yet he could not attain any kind of higher goal. After his ordination, both his father and mother became poorer and poorer. Whatever they had in land and property, as well as parts of business, were taken away by the people who worked them, by their renters, by their partners, because there was no one in the family who could make them give the family its due share. The slaves and workmen in the house also abandoned the family, looting whatever they could. Finally, the father and mother were left alone by everyone, and there was no one to give them a cup of water. As there was no one to help, they sold the house. And as they had no possessions any longer, they became homeless beggars with dirty rags as clothing. They were wandering beggars who went in the streets from home to home, begging alms. In the meantime, a monk from GIJJHA in Savati left searching for a forest hermitage, and reached eventually his hermitage. The monk received him, welcoming him, and began to talk. He was asked, "From where do you come?" The visiting monk responded, "I come from GIJJHA." The monk living in the hermitage inquired about the Buddha and the 84 foremost monks. Finally he asked, thinking that he would find out about his parents, "Venerable sir, do you know anything about such and such a family of Savati?" The visiting monk said, "Your reverence, do not ask me about them." The hermitage monk said, "Bhante, why do you say that?" The visiting monk said, "The family had a son. The son was ordained. Since then the family's wealth and possessions little by little became less. Now they are alone, and they are living and begging alms." The hermitage monk, on hearing these words of the visiting monk, could not bear it, and started to cry with tears in his eyes. The visiting monk asked, "Why are you crying?" Then the other monk said, "Your venerable sir, those two are my parents. I am their son who was ordained." The visiting monk said, "Brother, because you left your family and became ordained, your parents have come to ruin. Go and help them." Then the hermitage monk thought, "Though I have spent 12 years at meditation, I could not gain any kind of fruitful result. Therefore, I am an unworthy person. What advantage do I have on account of ordination? I will put aside my robe and become a householder and support my parents. Doing so, I can practice generosity, morality, and do other meritorious deeds, and I can thereby attain heaven." Thinking so, he passed along his forest hermitage to the visiting monk. On the second day, he left the hermitage and went back to the city of Savatthi. In the course of time, he came to a fork in the road. One was toward Jetavana and the other was toward his parents' home. He thought, "To which should I go first? Should I first see my parents or the Buddha?" Again he thought, "I saw my parents for many years. I have only rarely seen the Buddha, and from now on my seeing the Buddha will be very rare. First I will go see the Buddha and listen to him preach. Tomorrow I will go see my parents." Thinking so, leaving the road to his parents' home, he arrived at the Jetavana in the evening. On that day, the great compassionate Buddha, out of his great compassion, on coming out of his concentration, saw the world, and saw the monk who had sufficient virtue to attain the stream entrance state of mind. When this monk arrived, the Buddha was preaching Matiposaka Sutta and explaining the value of parents and being grateful to one's parents. He listened from the side of the assembly. Listening, he thought, "I thought that I should maintain my parents by being a householder, but the Buddha advises that as an ascetic
I can do the same thing. If I had gone to see my parents without first seeing the Buddha, I indeed would have had to lose my monkhood. Now I will be able to maintain my parents without being a householder. Thinking so, he spent the night in Jetavana, and on the second day, very early in the morning, he went toward his parents' house in Savati. He wondered whether he should collect some gruel or see his parents first. As it would not be good to go empty-handed to poor people, he decided to get some gruel first. Then he went toward his former house. He saw his parents lying down beside the wall opposite their former home, which they were doing after having searched unsuccessfully for gruel. He recognized his parents and became very sad. With tearful eyes he looked at them, but his parents did not recognize him. His mother thought that he must be a monk who had come searching for alms. She said, Bante, we have nothing to give you. Please go elsewhere. Hearing his mother's words, as his heart was very sad and his eyes were filled with tears, he remained standing in the same spot. She said the same to, she said the same thing to him for a second time, and then a third time, but he remained standing in the same spot without moving. His father then said to his mother, Dear, he must be your son. Go and see him. The mother got up, and approaching him, she recognized him, and fell down at his feet and cried. The father then did the same. The monk also could not control himself, and he too cried. He said, However, do not cry. I will support you and look after you. I will bring food from my alms. And from that time forward, he brought them a portion of his alms and maintained them. He also requested that they no longer wander, but stay in one place. He brought whatever he got, and giving them the main portion, he would eat the remainder. The clothing that he received, he gave to them, and their discarded clothing he washed, and made it into robes for himself to wear. There were more days when he got no food, though, than when he got food. His robes also became very tattered. Maintaining his parents in this way, he managed to continue living as a monk, but he became very pale and lean. His fellow monks saw him and asked, Venerable brother, formerly you looked so handsome, but now you look pale, and your body is lean. Are you suffering with a disease? He said, Brethren, I have no disease, but I have a certain hindrance. And he explained the plight of his life. And the monks who heard this said, Brother, you are doing a wrong thing by receiving alms and giving them to people who do not deserve to get them, because they were given by people who had confidence in the Dhamma. Hearing these words, he shrank, becoming very ashamed. A certain monk who heard about this and became very upset went to the Buddha and complained, Venerable sir, such and such a monk is maintaining some householders by giving them the alms given by the faithful. The Buddha had summoned the monk and asked, Is it true that you are maintaining lay people by giving them the food that you attain as alms? The monk said, Yes, your reverence, I am doing so. That is how I look after my invalid parents. Then the Lord, who was a son to a human and divine world, appreciated his deed, and wishing to disclose one of his previous life stories, said 3 times, Monk, well done, indeed, sadhu, sadhu, sadhu. You have traveled the same path that I have in the past. In this way he encouraged the maintenance of all parents with gratitude. The monk then became more motivated. The Buddha said, You have done well by helping parents. Even in the past, this path was taken by noble ones. Then the monks invited the Buddha to disclose the story of the old, or of old. At one time when King Brahma was ruling in the Benares, the enlightened being was born as a vulture on Mount GIJJHA. He supported his elderly parents. At that time, there occurred a period of severe rain and wind. The 2 old vultures were not able to perch on the rock. They flew off to Benares with difficulty, their feathers getting very wet on the way. Meanwhile, the millionaire of Benares had gone to a nearby lake to take a bath. He saw these 2 old vultures, who had fallen down and were unable to fly any further. Seeing them, he asked some of his servants to bring fire
and he made them warm. He also sent some of his servants to the place where dead water buffaloes were being cremated to bring some unburned water buffalo meat, which he then gave them to as meat. Those vultures, after the snowy season, went back to the GIJJHA. There they told all the other vultures how the millionaire of Benares had supported them. They said, "We must be grateful to him. How can we show our gratitude to one who has done such a great service by supporting us? Let us get for him an ornament or some kind of cloth, and put it near his residence." Since then, whenever all these vultures saw in the street any ornament or cloth, they swooped down, took it, and put it on the millionaire of Benares' balcony. The millionaire knew that these things were being given by the vultures. Thinking that they belonged to the vultures, he took them and stored them in a room in his residence. Meanwhile, the people of the city complained about this to the king. The king ordered them to capture a vulture so they could question him. The people obeyed, and placed traps about the city. The vulture who helped his parents was caught in one of the traps. The man who had put out that trap took the vulture, and brought him to the king. The millionaire of Benares saw him bringing him to the king, and thought it would be a terrible thing if he were to be killed. So he hurried to the king's palace. In the palace, the king asked the vulture, "Are you robbing people of these things?" The vulture said, "Yes, your lordship." And the king asked, "To whom do you give them?" The vulture said, "We are giving them to this millionaire to show our gratitude, as he helped us a great deal." The king became happy, and he asked, "You can see corpses from 100 yojanas away. Why did you not see this trap?" The vulture said, "Yes, your lordship, vultures can see corpses 100 yojanas away in the distance. That is true. But when there is a danger, it is not so easy to be seen. When a disaster lies ahead, it is not easily seen by the person who is the victim." The king asked the millionaire, "Is it true that these vultures have given you this wealth?" He said, "Yes, your lordship." "Please release the vulture. I will give them back all the wealth they brought me, so they can return it to the proper people." The Buddha then ended this Jataka story, relating the story of the past to the present. The king at the time was the Venerable Ananda. The millionaire of Benares was the Venerable Sariputta. The vulture who supported his parents was I, who am now the Buddha, the full enlightened one. At the end of this preaching, that monk who supported his parents attained the stream entrance state of mind, which state can be fulfilled by 1,000 ways of pouring someone. The moral is, it is good to support the infirm. Those who do so will receive thankfulness. That's it. Thank you. Thank you, Tison. You did a marvelous job. Also, this is a wonderful message to whole world, taking care of parents, especially Tison and Dedunu. You have experiences how your mom and your dad taking care of your grandma. Eh? Indra Ratnayaka, your grandma, is of course you also taking care of her. Wonderful, good thing. Exactly, Buddha's one of greatest message is everybody's, no matter monks or lay people or anyone, must take care of their own parents. And sometimes parents may have some kind of difficulties to communicate with us due to many reasons, maybe biological problems, maybe environmental problems, maybe many things. But we have to be tolerant, nice to them, take care of them, especially children. You guys, how you take care of your parents. You must not uh, do wrong thing. You have to listen to them,
When you are progress, doing very well, that's the greatest way you are respecting your parents. Thank you again, all of the listeners today. Again, thank you, Ranjit Bandara Udagetara, and also Ayomi and Detunu, and also Mrs. Indralata Ratnaik, thinking of your brother and son and grandson's birthday honor. This is the greatest honor give to him. As a result of this meritorious days, let this merits go to your relatives. May your relatives be happy by this. May you have a good health, long life, and finally attain Nibbana. Thank you so much, everybody. ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ හිටියා අපේ ගම්වල අපේ දරුවන් සසුන්ගත කරවා නිවන් පුරවැද නිවී සැනහෙන මාවතේ යව්වා ගමේ පන්සල අපේ පන්සල අපේ කමරැක්කා අපේ දානෙදි අපේ මරණෙදි අපේ ළඟ